Қырқын келіп менден уаз кешті деп ойласаң, бұл сырым фаш болсын. Ошанда шу мәктуб нашып оқы дегендім. Мені сырым сенсін, көкірегімнің чәп тамырда асырап, ардақылығаным сенсін. Сені сағынып яшаген күллерім. Қар нәфасты аңғы ұшу ұрымге мұқырленген ісім сенсін. Енді өзің инсаф білен айт. Мен сенден вас кеч оламам ма? Вафадарым мәні, ілк бахарым мәні. Фәсін құмсап керхен юрагім, фәсінге тоймақ тілегім. Вафадарым мәні, ілк бахарым мәні. Vaslin qumsab giryon yuragim, vaslinga to'ymoq tilagim.